Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав фембӕлд Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министр хӕдивӕг Михаил Бабичимӕ. Дзырдтой социалон проектты ахадындзинадыл ӕмӕ сӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, ууыл. Ахсджиагдӕр проекттӕй иу у туристон-рекреацион комплекс «Мамысон» арӕзтад. Федералон министрадимӕ ӕнгом куыст цӕуы ацы хъуыддагыл. Фембӕлд ӕрдзырдтой Цӕгат Ирыстоны райрӕзты иумӕйаг фарстатыл. Битарты Вячеслав фӕбӕрӕг кодта, 35 сӕрмагонд мадзалы 2 азмӕ кӕй сӕххӕст кодтой, уый. Фӕнд кӕнынц ног социалон объекттӕ саразын. Се хсӕн Октябрьская поликлиникӕ, Михайловская скъола, Дзӕуджыхъӕуы дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ, Алагиры культурӕйы хӕдзар. Стӕй ма план кӕнынц Елхотты культурон рӕзты центр саразын, Дур-Дуры скъола сцалцӕг кӕнын, Мӕцутӕйы фелсырон-акушерон пункт рацаразын, Мӕздӕджы та 45 бынатӕн арӕндон. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы Беслӕны райрӕзтмӕ. Хъуамӕ уым фӕзына ӕртӕ ног ахуырадон объекты, 130 бынаты кӕм уыдзӕн, ахӕм рӕвдауӕндон, 505 бынатӕн скъола, стӕй ӕрыгон техникты ӕмӕ натуралистты станцӕ.